I gdje ste ljudi, dobrodošli u novi video na našem kanalu u Serbian Show. S vama je Čepo i Niković i danas ćemo igrati igricu Head Soccer, nastavljamo dalje. U prošloj epizodi smo pokušali osvojiti ovog igrača, sada ću vam pokazati na kojeg mislim. Da, na njega mislim. Ljudi, kada nisam snimao, ja sam malo igrao Head Soccer, što se kaže, za svoju dušu. I osvojio sam dva igrača, njega i njega. A današnji cilj je da osvojimo Holanđanina. Pa ja ću to da probam sa novim igračem. A Holanđanin se osvaja da pobedite na turniru bez korišćenja deša. Pa hajde da probamo to da postignemo. Ljudi, večeras će izaći samo jedan klip, pa što nemamo vremena da snimimo dva klipa, stisla nas je škola, moramo da učimo. Možda će sutra izaći dva, a možda i neće. Sutra će najvjerovatnije izaći epizoda FIFA 15, jedan tim koji je preložio moj drugar. Hvala mu na tom tipu. Sam je malo kojnice. Samo da kažem, fora s ovim igračem kojeg ja imam jeste da ne pređete centar kad imate specijalni udarac. Centar da ne pređete, ćete tad sigurno da promašite go. Samo da ne pređete centar, vi dajete go. Sad ću vam to pokazati. Nema šanse da vam brani. Ima šanse 10:100. 10:90. Gledajte, nema šanse da odbrani. Evo opet, sad ću vam opet pokazati. I ovu utakmicu ćemo... Joj ne ljudi, iskoristio sam deš, ajmo. Zaboravio sam, ajmo iz početka. Iskoristio sam deš, nisam se setio. Joj. Kako se mora da zaboravim. Ali hajde sada da probamo. Hop, joj, mislim se da ću ga lobujem. Ajmo, go, ništa od gola. Ljudi, ako se pitate zašto snimam FIFA 15, a ne FIFA 16, to je zato što FIFA 16 i dalje ima neke bugove, nemaju igrači, nema nikog na transfer marketu. I kad se to bude popravilo, ja ću naravno snimati i mislim da će sada biti gol, ali ne. Ovo neće odbraniti, ne. Nije odbranio. Sada vodimo 2:0, što je fantastično. Super. Igrao sam nekoliko 5 utakmica sa novim timom koji sam... I u tom timu imam dosta dobrih igrača. Jedan igrač je odličan. Njega svi znate. Neću vam ništa sada govoriti, to ćete sve vidjeti u narednom klipu. I 3:2 ljudi. I evo ga gol, 100%. Kao što sam i rekao, 4:2. Ljudi, također da vam se izvinim zato što danas i juče neće izaći Minecraft preživljavanje, izvinite, to je nama mnogo žao. Mi smo htjeli to da snimamo, ali ne možemo zbog škole, nikako nismo mogli da uklopimo, pošto nas nastavnici sad počeli pitaju iz nemačkog i iz raznih predmeta. Pa malo moramo da učimo, pa jedino u subotu da izađe Minecraft preživljavanje. Ako bude, možda i u petak. Možda i u petak, nemojte me držati za reč, ne znam još ništa, trebamo da se dogovorimo, a i ne znam zbog škole. Pišite u komentarima kako ste, hvala vam na 120 i nešto pregleda. Znam da sam to već rekao u nekim klipovima, ali nama to mnogo znači. Ja mislim na 12 subscribera isto hvala. Pogledajte klip, onaj klip što sam jučer izbacio, Nebulous,
Dobar je klip i provali smo foru kako da se nađemo na FFA, tako da ćemo sada stalno igrati na FFA. Malo pre sam igrao Nebulous i bio sam prvi, jej. Bio sam prvi, pa jedno 20 minuta i posle mi dosadilo i nahranio sam jednog lika. To ljudi, pobedili smo 5-2 i ušli smo u finale. Da li ćemo pobediti i ovog lika? Da li ćemo pobediti Korejca i osvojiti novog igrača? Hajmo da probamo. I ništa. Sutra, da, kao što sam rekao, izlazi FIFA 15. Možda sutra, ali ne verujem, izaći će možda 2 epizode FIFA 15 i možda Nebulous ili Subway Surfers ili Agaria. Pišite ljudi da li da snimamo i serijal Agario i serijal Nebulous, pa što je meni to isto, sve je praktički isto, samo što u Nebulous imate dve vrste čepa. I to je to, nema neka velika razlika. Šta sam još htio da vam pričam? Joj, zaboravio sam. Ne! To! Odbranili smo. I evo ga go. I 100% ćemo pobediti, 4 sekunde do kraja, nema šanse da mi da 3 gola za 4 sekunda koje to uspe, svaka njemu čast, on je bogotac onda. Ali nije uspeo. I osvojili smo Holanđanina. Super ljudi moji. Ajmo da probamo onog igrača što u prošloj epizodi nisam uspeo da osvojimo. Hajmo da probamo njega da osvojimo. Hajde da probamo. I evo, malo pre smo igrali pre jedan minut smo igrali protiv Korejca u finalu. Ne, skočio sam. Da li je moguće? Kako sam glup. Ali nema veze, ajmo da probamo ponovo, izvinite ljudi. Igramo bez skoka, ako niste znali. Joj, 1-0 za njega. Mnogo je teško ljudi dati go 2-0. Znam da ću izgubiti, ne mogu da ga pobedim. Jedino sad ću da dam go. Da, naravno. Joj, daj Bože da ga osvojimo. Onaj igrač što ja hoću da ga osvojim je mnogo dobar. Znači, to je odličan igrač. Presuper je. Meni je to pošto sam ja isto igrao Head Soccer, to mi je bio omiljen igrač. Znači svaku, tako da kažem, tekmu sam pobeđivao i ponekad bilo nerešeno. Ali igrač je ubica, rastura. Pogotovo njegov specijalni, znate, teško da će vam neko odbrani. Teško, ali 4-4, da li ćemo izgubiti? I evo ga go, ja mislim nešto da mislim kad je go. I 5-4 i imamo još jedan specijalni i evo ga opet go. 6-4, nemoj molim te da me stigneš, nemoj molim te. To! 7-4 i ne! Stigo je! Kako je moguće? Ne, 6-5, 8 sekundi do kraja ljudi moji! Evo ga go, molim te, to! 7-5 ljudi, 7-5, pobedit ćemo, valjda, nemoj molim te go da mi daš, nemoj molim te, ne, 7-7 u zadnjoj sekundi mi je dao go, ne, joj, mogo je biti autogo, i da li i autogo, 8-7 ljudi, pobedili smo. Sad smo ušli u polufinale protiv Rusa. I u finalu ako uđemo, čeka nas jedan jako težak protivnik. Uve 1-0 za Rusa. Bre, kako brani ovaj Rus. Skinuo sam ljudi nekako.
Nekako sam iskinuo. Go! Go! To mi reci. To mi reci, to mi radi. I evo ga go. Molim te. To, 2-1. 2-1. Nemoj da skočiš. 2-2. I evo ga go. Normalno, 3-2. Sad će on meni da da go, ako ne skoči. Ali on je skočio i 3-3. Go. Prečka. I evo ga. Golčić. Jedan golčić. Kao što sam rekao, moj tim u FIFA 15 rastura. Znači, rastura. Znači, rastura uglavnom su Brazilci. Svi iz nekoliko liga. Nemam nijednu crvenu liniju, imam samo 2 Francuza i jednog Španca. Ali oko njih bi bile crvene linije jer se ne uklapaju uopšte u tim. Go! 7-5 pobjeda, ljudi, ušli smo u finale. Da li ćemo to mi osvojiti? Mog omiljenog igrača, mislim bivšeg omiljenog igrača, sad igramo protiv jedne mašine. Ko niste znali, ova njegova kapa mu omogućava da mu se brže napuni specijalni, kao što ste vidjeli iza nje piše power up. Ja, on već ima specijalni, ja, bravo. Kao što ste mogli da vidite, njegov specijalni je mnogo teško odbraniti. Skinut ću mu kapu, ljudi, skinuo sam mu. Odbranio je specijalni. 2-1 za njega. Da li je moguće? Daj autogol. Daj autogol. A daj autogol, bre, ne meni da daš gol. To 3-2, molim te 3-2, molim te 3-2 ljudi, 3-2 ljudi. Joj, 4-2, uff. Go! 4-3, 4-3, molim te sad. Go, go, go. Da li će biti gola? 4-4 ljudi, izjednačili smo. Ne, to, skinuo sam. Prezakon. Volite go. Go, ljudi, gubili smo. A sada vodimo. Joj, nemoj, molim te. Joj, ne. A ne. Ne. 6-5. Joj, kako je dao go. Go, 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 go. Go. I nije mi prihvatio go. Ej, ljudi, nismo uspjeli da osvojimo igrača. To je to za ovaj video, vidimo se u sljedećem. Pozdrav!